fait, on a voulu présenter les animaux rares pour montrer la biodiversité réelle du passé, à une époque où cette biodiversité était indemne de l'impact humain, où l'homme était un prédateur parmi les autres. Il était chasseur, cueilleur, pêcheur, mais justement parmi les autres prédateurs, et son impact était quasi nul sur la nature. Donc on a voulu montrer cette biodiversité à travers des animaux qui sont peu connus du grand public, puisque bien sûr tout le monde connaît le renne, le cheval, le bison, voire le mammouth, le roc, le cerf, qui étaient fréquents pendant la préhistoire, et donc on a voulu montrer, pour avoir une idée réelle de la biodiversité, des vestiges d'animaux qui sont beaucoup moins fréquents. Donc que ce soit des herbivores, des carnivores, des oiseaux, d'autres petits mammifères, même des animaux du milieu aquatique.